إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An premie, ser frer, ser, nou get seki Allah subhanahu wa ta'ala permet nou pou tande dan namaz Isha. Kan imam finn lir enn parti dan soura 41, soura Fussilat, enn de bann moman, enn de bann etap ki pli difisil dan lavi d'enn personn. Pli difisil kifer? Parski meyer parmi bann insan, meyer dan tou seki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre, li kan inn ariv li sa etap la, li dir avek so madam Aisha radiyallahu anha, "La ilaha illa, innal mawta la sakarat." Li dir, "La ilaha illallah, sertennman lamor ena sakrat." Sakrat, se enn realite, ser frer, ser. Se sa moman ki sa dimoun la, li ariv lor lafin de so sans pou li fer bonn aksion, lor le debi, lor so retour dan axirat. Sa moman la, Allah subhanahu wa ta'ala, dan plizier plas dan Koran, finn amenn li dan diferan fason, afin ki nou realiz ki bann moman, ki bann etap, ki bann swe ki bann dimoun ena dan sa ler la. Nou tann sakrat, sakrat, sakrat. Allah subhanahu wa ta'ala, dan seki li finn permet nou pou tande dan namaz Isha, se kan Allah, kan li dir nou, "Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu." Bann ki dir zot Rab se Allah, answit zot tini zot ferm. Zot tini zot ferm dan zot lavi, pou res dan lobeisans Allah. Sa bann la, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wa la tahzanu." Bann anz desann lor zot, dir zot, "Pa per, pa tris." Ki moman ki sa bann anz la desann? Se sa moman kan sa dimoun la, so rou monte vinn dan so lagorz. Enn rou kan li monte, li vinn dan lagorz, vedir li blok parol dimoun la ek li blok so sirkilasion respiratwar. Li blok sa avek li la. Apartir de la ki dimoun la rant dan sakrat. Nou andeor, kouma nou kone sa dimoun la finn rant dan sakrat? Se enn sel sign nou pou kone nou. Kone parfwa ou tann dir, "To gagn letan al get entel la, li dan sakrat." Kalkile, be, depi kan? 3 zour li dan sakrat? Sa moman ki rou vinn kot so lagorz, malek al-mawt vini pou tir so rou la, li pa al par zour sa. Kouma nou kone enn dimoun dan sakrat? Se pa par li'nn aret koze oubien so, se nou get so de lipie. So de lipie. Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir nou dan soura 75, soura Qiyama, "Kalla idha balaghatit taraqiya wa qila man raq." Sertennman, kan rou la inn monte, inn vinn ziska la, pou dimande kisannla enn raq parmi zot, enn raqi, kapav fer rou la desann. Personn. "Wa dhanna annahul firaq." Li kone, sa se le moman de separasion. Li fini kone aster. Toutswit, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Waltaffatis saqu bis-saq ila rabbika yawma idhinil masaq." So de lipie koste ansam, so retour ver so Rab aster. Sel sign ki nou ena, nou, dimoun alexteryer, ki nou kone sa dimoun la dan sakrat, ser frer, ser, se kan nou get so de lipie. Ou ret elarzi li, ou trouv so lipie revinn ansam. La, li dan sakrat. La, sa dimoun la dan sakrat. Donk, sa moman la, sa lavwal lor lizie la anleve, li koumans trouv linvizib. Dan sa moman la, bann anz vinn avek li, dir li, "ألا تخافوا ولا تحزنوا." Pa per, pa tris. Pa per, lafreyer li vinn pou lefitir. Lafreyer li vinn pou enn kiksoz. Vedir enn zanfan kan inn absan lekol, kan inn dir li ena avoy pou to paran kone, li pe per pou rant lakaz ali. Sa lafreyer ki pou arive pli devan. ولا تحزنوا, pa tris, latristes li vinn dan lepase. Bann anz la rekonfort sa dimoun la par sa de etap la. Pa per sa destinasion ki to pou ale la, parski premie fwa to pou al laba la. Ser frer, nou pa kone sa. Rouh pou monte pou al lor setiem siel, mo lekor kot pou ete sa ler la. Me selman anz la rekonfort nou sa ler la. Pa per twa, sa destinasion kot to pou ale la. ولا تحزنوا, pa tris. Sa ki to'nn fer alor yer la, pa tris twa. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا والآخرة. Tande, nou pou res ar twa. Tan ki to lor dunya, ziska to rant dan axirat, to rant dan lemond barzakh, nou pou res avek twa. Get sa rekonfor ki sa dimoun, ki dimoun? Selwi ki dir so Rab se Allah, answit li tini li ferm. Se pa sa dimoun ki dir so Rab se Allah zis dan Ramadan. So Rab se Allah zis kan ena mayet kot li. So Rab se Allah zis kan Bakrid koste. Answit, so Rab se Allah zis dan vandredi. Answit, li revinn normal li. Se kan li finn dir so Rab se Allah, ثم استقاموا, answit li tini li, li tini li ferm. Dan sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer ser, li amenn nou enn de bann fason ki pou ed nou. Kouma nou kone, sak ayat Koran, li ena enn relasion ar sa ki avan. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, ادفع بالتي هي أحسن. ادفع, repous par sa ki pli bon. Ki kiksoz ki ou repouse? Enn kiksoz ki ou kontan? Enn kiksoz ki ou kontan, ou pou akeyir li sa. Fodre enn kiksoz ki ou pa kontan. Me selman kouma ou repous li? ادفع بالتي هي أحسن. Repous li par sa ki pli bon. Vedir kan enn kikenn inn dir twa enn kiksoz, kouma to rann li sa, pak, pak? Non, non, non. Ale, mo kone to dan moman koler la, les twa. Ale, apre nou koz sa. Non, mo kone ki to inn gagn mal, move linformasion. Repous li par sa ki meyer. Sa ki Allah subhanahu, kan enn dimoun li devlop sa kalite la dan li, li form sa, li fer li vinn sa personn la, ki li pou tande ki bann la fer, pa fer lefe lor li. Pa fer okenn lefe lor li. Me selman sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir li, ant twa ek to adou, ek sa dimoun ki ena lennmite pou twa la, فإنه ولي حميم. Allah subhanahu wa ta'ala fer li vinn to bon kamarad. Sa dimoun ki avan pa ti kontan twa la. Sa dimoun ki avan ti pe zis rod zis to defo. A sak fwa ki li dir enn kiksoz lor twa, selman repous par sa ki meyer twa. Repous, pran pasians sa twa. Ziska ki pou ariv enn moman, Allah subhanahu wa ta'ala fer li vinn enn de to bann bon konpagnon. Me sa kalite la, ser frer, ser, li pou ed enn dimoun dan sa premie parti ki nou tande dan sa aya la, se kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan kwa? Konsernan sa etap ki sa dimoun la, li pou kit dunya. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann invokasion ki li ansegn nou, se ki nou dir avek Allah subhanahu wa ta'ala, اللهم هون علينا سكرات الموت. O Allah, fasilit pou nou sakratul mawt. Imazinn nou si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou sa, kouma, ki etap li ete sa. Ser frer, ser, bismillah. Kouma nou ti get ansam semenn pase, kan nou pe dir kourbani, sakrifis, se pa zis sa zanimo la sa. Sa se dernie parti la sa, dernie bout la sa. Avan sa, fodre sa dimoun la, lapersonn, li'nn prepar li, kouma nou dir, sikolozikman, avek so iman, so krwayans, so lafwa, so konviksion, ki mwa mo pou fer tou kiksoz pou fer Allah plezir. Mo pou fer sakrifis dan mo lavi pou Allah. Swa par fer bann kiksoz, swa par res lwin, mo aksepte fer sakrifis, kit sa kiksoz la, parski mo kone Allah pa kontan sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Man taraka shay'an lillah, awwadahu Allahu khayran min." Selwi ki kit enn kiksoz lakoz Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn li enn ki meyer ki sa. Selwi ki kit enn kiksoz lakoz Allah. Vedir, kouma mo kone sa kiksoz la pa bon, sa kiksoz la pa gagn drwa, mo pa persiste, Allah pa kontan sa, mo kit li alor. Et sir, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn enn ki meyer ki sa. Me selman pou mo gagn sa rekonpans la, fodre mo ena krwar o fon de mwa, fodre mo ena sa sertitid la, vreman Allah pou donn mwa. Kouma dir, fodre mo ena sa yakin la. Kan mo gagn sa par lord Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn mwa li. Kifer, dan lemwa Ramadan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaba." Selwi ki gard roza de Ramadan avek lafwa ek lespwar ki li pou et rekonpanse. Fodre nou ena sa vivan andan nou. Pa nek fer aksion routinn. Pa nek fer aksion la routinn. Fini ankadre nou, fer mo mem konpran, devlop sa mindset la, sa kiksoz la mo fer lakoz Allah sa. Parski mo konn listwar, kan inn ariv lor sa bout mouton la, sa se dernie ler la sa. Allah subhanahu wa ta'ala fini prepar nou avek tou sa. Answit, ler la, li vinn avek sa mouton la. Kan nou vinn avek sa mouton la, ser frer, ser, se lamem ki nou vinn lor sa ki nou dir Bakrid. Ofet, kan nou dir Bakrid, sa mem ki apel Al-Udhiya. Al-Udhiya, se kwa? Se sakrifis ki Lislam finn ansegn nou pou fer a lokazion de Eid ul-Adha. Se sa mem ki nou dir kourbani. Koup likou. Ki premie kiksoz ki atir nou latansion la? Se kan nou pe koz le 10 Zulhijja, le 11, le 12, le 13, nou tou koz kourbani. Li vre. Me selman nou poz enn kestion. Eski zis sa ibadat la ki ena sa zour la? Pa zis sa ibadat la ki ena sa zour la. San kont nou sink namaz, me selman nou ankor kapav fer bann takbir, wi, non? Kan nou pe fer kourbani le 10 Zulhijja, nou ankor dan 10 premie meyer zour ki ena lor sa later la, wi, non? E dayer, inshallah, nou vinn avek li a lapros de sa mwa, koumansman Zulhijja. Donk, letan nou get li dan enn fason, sorry, se pa zis sa ibadat la ki ena sa zour la. Fodre pa nou atas Bakrid zis avek kourbani. Kifer? Parski li posib ki ena dimoun pena mwayin fer li. Vedir li pena fet la pou li, li. Ena dimoun ki pena mwayin. Me selman, li reste ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dayer pli devan kan nou vinn avek lor lalwa, nou pou trouv ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn koup de mouton. Deziem mouton la, kan li koupe, li dir, "O Allah, aksepte sa depwi mo oumma pou bann ki pa pou ena mwayin pou fer kourbani." Get depwi kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer sa. Vedir nou tou, lor nou kont, pou ena enn kourbani, kout ke kout, wi, non? Pou ena enn. Pou ena enn. Ou pa finn ena mwayin, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn koup enn. Donk, si le bi sete zis pou ou gagn sa laviann, be, ti pou dir ou, ou mem fer sa zefor la. Le bi se sa zefor ki ou'nn fer depwi avan la. Answit, parmi bann ibadat ki ena le 10 ki pli koni, se koup enn zanimo. Sa zanimo la, se enn kiksoz de sakrifis. Vedir, ena enn zefor ki'nn vini alaryer, ki mo pou vers sa disan la pou fer Allah plezir. Kan nou get so nom, ser frer, ser, nou trouv li apel Al-Udhiya. Kifer li'nn gagn sa nom la, Eid ul-Adha? Parski li derive di mo ad-duha, ki vedir lob. Kiler nou koup sa zanimo la? Nou kapav koup li enn zourne net. Nou kapav koup li mem aswar. Nou ena landime, apre landime, nou ena tousala. Me selman par ki li koumanse? Enn fwa ki soley inn leve, kouma fini fer namaz Bakrid, koumans koupe alor. Koumans koupe. Eski ena moman pou arete la? Pena moman arete la. Kan nou pe dir moman arete, Nou gete, par exanp, kan ou fer swalat, ena bann ler ki ou pa pou kapav fer swalat, wi, non? Kan ou fer swalat zanaza, ena bann ler pa pou kapav, wi, non? Mem dan antere, dan anter enn dimoun. Ser frer, ser, nou pa gagn drwa anter enn dimoun kan soley pe leve, kan zawal, kan soley pe kouse. Nou pa gagn drwa anter enn dimoun. Parfwa arive, sipa apre asar nou fer namaz zanaza, 5 er, letan nou pran transpor, nou arive Kabalastan, 5 er 25, 5 er edmi, nou koumans antere, nou. Azan Magrib done, nou vinn antere. Ki ofet, se enn interdiksion di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Nou pa anter enn dimoun. Kifer? Parski, kouma mo dir, ibadat la kapav koumanse, me selman li pou ena bann moman kot ou pa pou kapav kontign li. Me kanta kourbani, enn fwa ki ou'nn koumanse, ou ale mem aster ziska bann zour la termine. Parmi bann kiksoz ki nou koumanse, ser frer, ser, se, ou kone, parfwa nou tann boukou kiksoz. Selwi ki ena nisab pou li tir zakat. Selwi ki ena, selwi, ou tann boukou kiksoz. Me selman li reste, sa ki vinn depi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou montre nou, pou ansegn nou, pou fer nou konpran lor valer de sa ibada la, li dir, "Man kana lahu sa'a." Selwi ki ena kapasite, ki ena lemwayin, "wa lam yudahhi", me li pa fer kourbani, "fala yaqrabanna musallana." Ki li pa koste avek nou musalla. Premie kiksoz ki nou trouve ladan, "Man kana lahu sa'a." Ena enn kondision la, wi, non? Selwi. Donk, li posib demin ou pa pou ena mwayin, wi, non? Li posib demin ou pa pou ena mwayin. Donk, selwi ki pena mwayin, eski kourbani obligatwar lor li? Kourbani pa obligatwar lor li. Kourbani pa obligatwar lor li, ou pena mwayin. "Man kana lahu sa'a", ou ki pou kone ki bann responsabilite ena lor ou, ki bann proze, sa dimoun la pou kone. Ou pa pou kapav rant dan so lavi pou konn sa. Me selman, ant mwa ek Allah, mo kone mo ena mwayin. Me selman ou kone, mo dir ou fransman, fo amenn enn zanimo la pou al koup sa, pou al sal lakour. Ayo, netway lakour la ki ou pe gagne. Zot bann misie, zot al dormi, zot. On dire, belser la, letan inn zwenn so gran belser, letan inn zwenn so ti kala, zot dir ou zot finn fer enn fron komin, inn resi pous sa mosion la, pa amenn zanimo dan lakour sa lane la. Wi. Kifer? Parski pou trouv inn fer dezord, be sa netwayaz ki vini apre la, li pa form parti dan sakrifis la, sa? Li pa form parti ladan? Ou kone, kan nou finn al fini met nou mindset zis lor laviann la, sa ki atase ar li apel kourbani, sa ki pa atase ar li pa apel kourbani. Me kan tandik mo pena mwayin, mo ena enn lakour, mo ofer, kan fini, mo lave, mo netwaye, mo brose, mo zet, sirtou pou tir bann loder bef, et cetera, kouma nou abitie dir, frer, tousala pa kont dan sakrifis la, sa? Ki ou krwar Allah pa pou rekonpans mwa pou sa la? Konbien nou perdi koumsa? Konbien nou perdi koumsa? Ena dimoun, ki ler la? Non, pe dir 8 er pou amenn laviann. Zot ve dir mwa ler zot. Me li pa dir 8 er li finn amenn laviann. Kot li ete ou krwar li? Li lakaz. Li lakaz, li vinn atann dan seksion dekti, gro dekti la ankor. Li dir 8 er pou amenn laviann. To pe kone laba ki'nn ariv li? On dire, kouma nou dir, pou met lame dan lapat. Si li met isi, met legan. Me ki nou konpran ladan? Ki nou konpran? Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, e li pa fer kourbani, ki li pa koste avek nou musalla. Ou kone ki drol ladan? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, konsernan musalla zour Eid, li dir mem avek enn madam ki dan period de hayd. Namaz pa obligatwar lor li la. Li dir li, ki to vini, to ekout khoutba, to koste avek musalla. Dir li vini selman. Sannla dan namaz obligatwar lor li, li. Me selman ki li pa'nn fer? Li pa'nn fer kourbani e li ena mwayin. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir pa koste. Dir pa koste. Parey koumsa mem, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir, "Ya ayyuhan nasu, inna ala kulli ahli baytin fi kulli amin udhiya." O bann dimoun, bann manm de sak lakaz, sak lane, zot bizin fer udhiya, zot bizin fer kourbani. Nou vinn ek so explikasion pli devan ankor la, hein. O bann dimoun, la, li met li tou bann dimoun. Answit, li ser li, o bann manm de sak lakaz. Sak lane, zot bizin fer enn odhiya. Zot bizin fer enn kourbani. E la, kan nou koz odhiya, nou koz sa, koupe la mem la, zaba mem la. Abu Hurairah radiyallahu anhu, li osi amenn enn parol preske parey Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so hadith, kan li dir, "Man wajada sa'a falam yudahhi ma'ana fala yaqrabanna musallana." Selwi ki ena kapasite, le mwayin, kas, e li pa fer kourbani ansam avek nou, ki li pa apros avek nou, nou musalla, nou idga. Ki li pa koste. Donk, sa ki montre nou a trwa, enn hadith, de hadith, ek enn parol Abu Hurairah radiyallahu anhu, nou trouv ki enn dimoun ki ena mwayin e li pa fer, so gravite se kwa? Me selman, nou dir bien, me selman, mo pa dir ou mo pena mwayin, mo ena, mo ena. Me selman la kot mo ete la, la, lafin out, mo pa kone mo isi, mo 50-50 la, mo ena enn proze. Kot mo ete la, mo pa kapav garanti ou. Mo pran kourbani la, mo pou gagn mo rekonpans mwa. Me selman li reste kas la pou diminie, wi non. Kas la pou diminie. Enn lexanp ki proze, ou kone, mo pe bon dimann bann-la dan lekol, konbien mo zanfan inn absan, si pa 13, 15, parski mo bizin pey lexame pou li, si zame so koumsa la. Zot mem zot pa pe kone. Enn profeser pe dir mwa sa, enn sef pe dir mwa sa, DO pe dir mwa sa. Mo pa pe konpran la. E sa ti kas ki mo ena la, si mo pran kourbani la, tansion mo bizin pey lexame mo zanfan. Li responsab parski li enn papa. Donk, de la, nou get Huzaifa ibn Usaid ki dir, li dir, mo finn trouv Abu Bakr ek Omar radiyallahu anhuma. Li dir, zot pa ti pe fer kourbani avek lafreyer, atansion bann dimoun swiv zot. Get ki bann la, Abu Bakr radiyallahu anhu, Omar radiyallahu anhu. Zot pa ti pe fer par expre zot. Kifer? Parski si zot fer, zot fer tou bann, sa ti pou vinn ki ete la? Ti pou vinn obligatwar lor zot tou la. Antan ki enn kalif, enn kout sou zot khilafa, zot pa fer li. Enn kout. Parey kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, si li ti kontign sorti lanwit tarawi ki ti pou vinn lor nou, li pa sorti. Li pa sorti. Parey kouma sa sahaba la kan poz li kestion, "Ya Rasoulallah, eski Hajj obligatwar lor nou tou le lane?" Li pa reponn. Alafin ki li dir, ki to'nn dimann mwa taler la? Li dir, "Mo ti dimann ou eski Hajj obligatwar lor nou." Li dir, "Si mo ti reponn la, ti pou vinn obligatwar lor zot sak lane." Donk, parfwa, nou kit bann aksion pou ki bann lezot pa al krwar ki sa obligatwar. Donk, nou avek tou mankman ki nou ena, avek konbien ibadat nou pa'nn fer. Donk, nou pa servi sa, "Be Abu Bakr, Omar pa'nn fer." Non. Zis pou ou al konpran si enn dimoun pena mwayin, pa al invant lalwa pou dir li fer. Pa al invant lalwa. Invant lalwa ki nou pe rod dir, ou pou dir li koumsa, be si ou ena enn loto, ou bizin fer. Si ou ena nisab zakat, ou bizin fer. Si ou ena enn lakaz, ou bizin fer. Si vreman bann kondision ti koumsa, sa de sahaba la pa ti pou kit li. Pa ti pou kit sa ibadat la. Se pou sa ki Abu Mas'ud, radiyallahu anhu, li dir, "Mo deles udhiya malgre ki mo pli ena mwayin parmi zot." Li ti ena kas li. Li dir, "Mo kit li. Atansion ki bann dimoun krwar ki li enn obligasion." Li dir, "Mo kit li." Parski parmi bann sahaba, parmi bann tabi'in, bann la pe gete pou pran lalwa din ar zot. Be si zot fer li, fer li, fer li, e li ena mwayin, li kit li trankil. Zis pou ki dimoun pa al gagn linpresion sa obligatwar. Donk, de la nou gagn le de, aster wi, non. Aster ou pran responsabilite. Ou pran responsabilite. Dimoun la, ou kouma nou dir, li kone li ant li ek Allah, eski li ena kas, li fer so ti zefor, li anvi fer. Be, kouma nou abitie tande, nou dir li. Parski mo sir, sa pou vinn dan zot latet, kapav ena pou ezite poz kestion la, enn papie kapav vini. Ou kone kourbani deor. Kestion la pou vini, ha. Parski aster, ou get enn kout, enn kourbani deor konbien? 800 roupi. 800 roupi enn por. Enn kourbani Moris konbien? 10 000. Be letan mo get sa 10 000 la, mo tir 800. Fasil, pa fasil? Mo tir 800, mo donn li. Mo tir 800, mo donn li. Ok. Me sa mem dimoun selman. Sa mem dimoun, ser frer, li pey 2000 roupi MyT, 1300 roupi so internet 20 giga, plis so sport pack ki fer 800. Letan ou azout 800 avek so, li fer ou 1800, letan ou azout so TVA lor la, li fer ou anviron 2100. Toulemwa, li pey Telekom 2100. Ah, sorry, Orange. Li pey li 2100 toulemwa. Dan enn an, konbien li fer ou? Wi, koumsa la, dan enn an, li fer ou anviron 21 000 roupi. 21 000. Sa dimoun la, li ena tir 800, li done la. Lakoz sa, kouma nou dir ou, demin enn frer vremem, li, kouma nou dir, li travay zordi, li manz zordi, li. Sa ki li travay la, la, samem li manz, samem tanto la. Sa dimoun la, touletan, li ti ena enn rev enn zour fer enn kourbani. Sa, li enn lot kategori, ser frer. Sa, li enn lot kategori. Me letan ou get mwa, letan ou get mo bouke Canal Plus ki mo ena, konbien mo peye, apre kouma ariv kourbani ki arive, mo'nn pran deo, konbien to'nn pran? Mo'nn pran enn por, mo'nn avoy bann 800 roupi. Be kifer to pa ti pran li lor valer Moris la, to avoy 10 000 roupi laba? Les bann la koup 10 bef pou twa. Sa li pa pou fer. Sa li rod so fasilite la. Me kouma nou dir, lor so telefonn, lor so parabol, sa toulemwa li fer enn ti sakrifis, li pey 1200, li pey 1500, 1500 roupi. Nou kontign, ser frer, ser. Se pou sa ki Ibn Hazm, rahimahullah, li dir, li pa otantik de lapar de personn parmi bann sahaba ki udhiya li obligatwar. Donk, enn dimoun pa pou kapav vini dir ou, lefe ki to'nn atenn laz piberte, to Sintespri, to enn mizilman, si inn ariv Zulhijja, to oblize fer kourbani. Frer, sa ant sa dimoun la, so spiritialite sa. Si li anvi raprose avek Allah, li kone ki bizin fer li. Li kone ki bizin fer. Ant li ek Allah sa. Ou pou amenn pre, ou pou dir li, mwa to oblize, lakoz to ena loto, lakoz to ena nisab, lakoz to ena lakaz, lakoz to'nn deza fer hajj. Tousala pa atase, ha. Tousala pa atase. Kouma dir sa dimoun ki voudre al fer oumra, letan li retourne, ki ou dir li? Hajj vinn obligatwar lor twa aster, to'nn al fer oumra. Me hajj ti deza obligatwar lor li. Pa oumra la ki'nn fer hajj vinn obligatwar lor li. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avan li al fer hajj, li finn fer trwa oumra avan. Kote kan ou dir enn fam, ou al, be to'nn fer hajj, be to al fer oumra avan hajj. Ou dir li, li pe rod ezite, me pou dir ou, pou pa ofans ou la. Be Leprofet inn fer li. Ou konpran lakoz sa, pa al invant enn lalwa pou fer enn lot lalwa vinn an viger. Pa lakoz li al fer oumra, hajj vinn obligatwar. Hajj ti deza obligatwar lor li. Pa lakoz li tir zakat, li ena nisab, pa lakoz li ena loto, pa lakoz li ena lakaz, pa lakoz li al fer, vedir li oblize fer kourbani. E dernie kiksoz ki nou kapav explike lor la, ser frer, ser, se demin enn frer pe al fer hajj. Ou trouv enn kikenn vinn dir li, be, to'nn fini pran to kourbani isi? Ba, la inn trase, inn koupe, transe, on dire li'nn resi gagn li ek so madam, pe ale apre konbien tan. E ou al met enn lot Uhud lor so latet aster. Deza la kone konbien li pou pey tiket la. Hein? E ou al dir li sa, li bizin fer kourbani Moris isi. Be non, sa ki to pou fer laba la pou laba. Be sa ki pou isi la pou isi. E kouma to pe anvi manz enn kout sinn fwa la? Non, ki nou pa abitie tande sa. Vedir si li pe al fer hajj, sa pou laba. Be pou isi, to res isi, to, kanmem. Donk, kifer nou aprann bann kiksoz ki montre nou ki li pa'nn vinn obligatwar, e ena parmi bann sahaba inn kit li, pou ki kan bann kestion koumsa vini, be si sahaba inn kite, la mo servi sa prev ki, be, les mwa fer mo hajj trankil, mo fer mo kourbani dan mo hajj, li apel hadi, mo kontigne, pa vinn dir mwa ki li obligatwar Moris, to oblize pran Moris pou to al fer hajj. Nou kontigne, ser frer, ser. Ou kone touletan nou tande, ou dir parfwa nou kapav poz kestion, ki rekonpans ena kan fer kourbani? Parfwa nou tande sipa kantite pwal ki ena lor zanimo la, kantite disan ki inn koule, et cetera. Ou tann tou sa. Ibn al-Arabi, nou dir bien Ibn al-Arabi, kan ena alif lam avek li, vedir li vinn li tarif, vedir nou kone kifer, kan nou dir Ibn Arabi, sa nou pe koz enn soufi. Me kan nou dir Ibnul Arabi, ena enn alif lam ar li, la nou pe koz enn de bann savan de din Islam. San al, vedir li vinn Ibn Arabi, li enn soufi. Ibnul Arabi, la nou pe koz enn de bann savan de Lislam, li dir, "Laysa fi fadlil udhiya hadithun sahih." Pena okenn hadith otantik ki koz lor ki rekonpans. Ou kone kifer? Kifer? Parski rekonpans la sitan li vast. Sitan li gran. Kouma mo dir ou taler la, sa frer la, li pa pe pran par enn lane la, li pena mwayin oubien li ena so bann rezon, me selman li ena so lakour. Zame selman li'nn dir koumsa, bon, sa lane la, mo pa pou pran, rod enn lot plas, zot amenn zot bef. Non, to abitie pran kot mwa, twa, non? Amenn to bef parey. Amenn to bef parey. Bann amenn zot bef kot li. Dan so lakour la. Aswar ou get li okip sa zanimo la. Be, pourtan pena so par ladan la. Landime, tanto, ou get so madam netway lakour la. Pena enn bout laviann, non, li pou gagne la. Me selman, Allah pou rekonpans li, rekonpans kourbani, wi, non? Konbien ena koumsa? Konbien ena koumsa, ser frer? Enn frer, li kapav pena mwayin, li pa'nn pran kourbani, me selman li ena aste manze bef, li'nn garde. Tou bann dimoun dan so basti ki'nn pran par, li al donn zanimo la manze. Allah pa pou rekonpans li? Lakoz sa ki nou pa koz enn sel rekonpans direk pou aksion la, parski sitan ena tro boukou ki konserne avan ki pas kouto lor sa likou sa zanimo la. Ena tro boukou ki konserne kom rekonpans ladan la. Mem sa dimoun ki vande la, mem sa dimoun ki vande la, li, li kone li sipa 125 la liv, swa kouma zot dir la, li, so li, me selman li kalkile, twa abitie pran mwa, twa, e mo partisip enn tigit ar twa, e 123, donn mwa le 123. Sa 2 roupi ki li'nn tire la, konbien 2 roupi la, konbien li perdi la? Me selman li'nn fer sa lakoz ki ete li? Be li'nn fer enn kourbani li isi la, wi, non? Li'nn fer enn sakrifis li isi la, wi, non? Konbien nou kapav gagne koumsa? Donk, rekonpans kourbani, li pa vinn direk. Deziem kiksoz aster. Deziem kiksoz, ser frer, ser, se parski li depann lor dimoun so aksion. Ou get mwa koumsa, vedir lafin di mwa, letan mo gagn mo kas, ou kone mo enn ex-PPS, mo enn ex-minis, mo enn ex-prezidan, mwa. Kone bann ex la gagn pli boukou ki sa ki aktiel, hein? An pasan. Vedir letan li ti enn ex-prezidan, zis so pansion 520. Mo pe koz enn dimoun sa, hein? Kapav li existe. Zis so pansion, ki li ti enn ex, li gagn 520. Be, pou li tir enn dimoun ki gagn, dizon, sipa 200 000 so lape, pou li tir 12 000 roupi, li pran enn par. Ki li'nn tire la fer? Ki li'nn tire la? Kouma nou dir dan langaz kreol, li'nn tir enn goble delo dan lamer la, li. Alhamdulillah, li'nn fer faver lor li, so kas halal. Me selman letan ou get sa lot frer la, lor sak 3 an ki li resi fer enn kourbani. Parski li, toulemwa, li ramas 500, 600. Parfwa, ena mwa, li pa resi ramase. So madam met so ti sit laba. Letan li gagn sit, li al, li met enn koste avek so misie. Koumsa. Konbien dimoun fer sa, frer? Aster letan vini, li presiz. To kone, sa lane la, nou rod enn zanimo ki blan, parski Leprofet ti kontan blan. To kone, gramatin, nou pa manz nanye. Nou manz depi zanimo la, enn premie nouritir ki nou manze. Kone, ena kouma fini koupe la, lame dipin fer. Fini, li pa tini ankor la, li. Kouma li fini koupe, li met anba la, swadizan les zanimo la repoze, ou trouv enn lame siro fer. Aster kouma li pou al refiz sa? Li fini sot, li fini perdi sa bout rekonpans la, wi, non? Ki rekonpans li perdi? Kan nou pou get, ofon, inshallah, nou pou trouve, se enn dimoun ki pran par, premie repa ki rekomande li pran, se depi laviann sa zanimo la. Li fini perdi sa. Aster letan dimoun inn fer sa zefor la, letan li'nn gagn so laviann, konbien liv li'nn gagne, et cetera, li dir avek so misie koumsa, nou'nn fer mem sakrifis, ena zis nou de, kantite nou pou manze ladan. Nou gard sa enn ti bout, partaz tou. Be letan li partaz tou la, li gagn rekonpans, wi, non? Li gagn ankor rekonpans. Li gagn ankor, li gagn plis ki sa dimoun ki, letan li'nn pran, pou ena maryaz kot li dan 2 semenn. Li gard sa la, li gagn drwa gard sa laviann la pou maryaz, wi, non? Li gagn drwa gard. Me selman ki li perdi, li perdi rekonpans, wi, non? Ou pe trouv tou bann dimoun la, sakenn li fer so sakrifis dan so fason. Me selman lor kantite rekonpans, bazan lor aksion ki to kontign fer. Sa dimoun la, depi inn lalinn inn sorti, li pa'nn tay so zong, li pa'nn tir okenn seve. Exsepte apre avwar ki li koup so zanimo. Sa dimoun la, li, ayo, mo'nn al bliye taye, sa fwa la zong la pe koumans vinn. Ayo, mo taye mwa. Parski mwa pou kapav kontign gard long zong koumsa. Li perdi sa rekonpans ki ti bizin pa taye la. Ou konpran kouma li ete la? Donk, pa kapav presiz enn rekonpans, malgre ki Allah kapav fer li, me kan nou pe dir pa kapav la, se nou insan, parski ena tro boukou rekonpans ki Allah subhanahu wa ta'ala finn atase avek sa ibadat la. Arete. Bismillah. Donk, de la, bann frer, kouma nou trouve ki ofe, rekonpans la, li vinn lor diferan etap, de diferan aksion ki enn personn kapav arive, li pe amenn sa kourbani la dan so lavi. Nou kontigne. Ki bann zanimo ki nou kapav fer kourbani? Kan nou get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ek so bann sahaba, zot finn fer kourbani zis avek kat kategori zanimo. Zis kat. Kifer? Parski malgre ki ena kiksoz ki li halal pou nou konsome, poul, gagn drwa manz poul? Gagn drwa manz poul. Me selman, eski nou gagn drwa koup li? Ena zanimo nou gagn drwa manze. Lapin. Lapin. Wi, ou gagn drwa manz lapin. Ou gagn drwa manz lapin, arnab. Me selman, eski nou gagn drwa koup lapin? Plis ankor, ki pli bon laviann manze? Zwazo. Kouma nou kone samem pli bon laviann pou manze? Parski se nouritir Jannah. Wa lahmu tayrin. Lefe ki li nouritir Jannah, sa ki dan Jannah, se sa ki meyer. Nou kone lakoz, on dire nou abitie ar sa stek bef la, on dire so bous bouze, on dire le baskot, ou kone, on dire nou abitie koumsa. Nou dir, ale, mwa, sa bizin gagne. Kone ena dimoun, an pasan nou dir, hein, on dire parfwa li mem li pa kone kot li ete. Si ou dir li kouma to manz lapo bef, ah, sa to bizin, lapo bef, kiksoz pou manze sa, sa ki ena la. Me selman kan li manz alim, li manz lapat bef, li pa rann li kont li pe manz lapo bef la selman. Aster, ena sa, yo ti va dir, me ki pou dir ou? Ki ou pe krwar, kan pe manz lapat bef la, ki inn gagn lamwel la, inn gagn baskot, so lapo sa, bann inn raz li sa. Inn tir sa pwal lor la la, inn donn ou, inn met li tranpe, bwi li, answit li met dan alim. E ou ki dir, enn alim lapat sa, pena sosie koumsa. Dir bien enn alim lapo. Li pa mem kone. Donk, parfwa, ena kiksoz ki nou manze, me selman li pa lakoz nou konsom li, li halal, ki li vinn parmi bann zanimo ki nou kapav koupe. Li devan nou, ser frer, ser, premie se samo, chamel, al-ibil. Ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat." Al-ibil. Al-ibil, kouma nou dir insan. Dan insan, lerla ou gagn misie, al-rajul, ou gagn bann madam, an-nisa. Me selman laras konpletman, kouma apel li? Insan. Parey koumsa mem kan dir nou ibil, se nou pe refer avek lafami samo, chamel konpletman. Me selman si ou pou divize, ou gagn al-jamal, e so kote feminin, li vinn an-naqa. Deziem, nou gagn al-baqar. Vedir ki li swa bef oubien vas oubien toro. Trwaziem, nou gagn da'n, oubien ou kapav dir li al-khuruf, se kwa? Se mouton. E katriem, se al-ma'z, ki vedir kabri. Zis sa kat la ki nou gagn drwa koupe. Ladan de dernie la, nou fer zot vinn enn sel kategori, inshallah, kan nou vinn avek zot bann naz. Answit, kan nou vinn avek zot par. Me sinon, nou gagn zis sa kat fami la ki nou gagn drwa koupe. Kouma nou finn dir, ser frer, ser, malgre ki ena lezot zanimo ki nou gagn drwa manze, me selman se zis sa bann la ki lalwa dinn inn permet nou, e se sa mem ki nou apel bahimatul an'am. Gete soura 6, soura Al-An'am. Al-An'am, se kwa? Nou dir le bestiaux. Kan nou pe dir le bestiaux, a ki nou pe refer? A sa kat zanimo ki devan nou la. Sa ki nou apel bahimatul an'am, se sa bann zanimo la ki nou servi pou nou fer kourbani. Apartir de la, ser frer, ser, nou rant bien par bann kiksoz ki, sirtou kone kan nou ti tipti, nou kapav, nou tann sa souvan, papa inn fer sa pou nou. Nou pran hadith la an premie. Li dir, "Kana ar-rajulu fi ahdi n-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam yudahhi bish-shat anhu wa an ahli baytihi." Li dir ki enn dimoun dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou aret la mem. Kan dan enn parol enn sahaba, ou tann dan lepok Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, vedir li vinn enn aprobasion depi Leprofet. Parski si li dan so lepok, bann-la inn bizin swa demann li, swa fer li kone. Zame enn sahaba ti pou fer enn kiksoz dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam san so konfirmasion. Lexanp, Kan bann la vini dir, "Ya Rasoulallah, intel parmi nou, sak fwa ki li fer imam, li bizin lir Qul huwallahu ahad. Sak fwa ki li fer imam." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam apel li. Dir li koumsa, "Kifer to fer sa?" Li dir, "Ya Rasoulallah, ladan li montre mwa Allah subhanahu wa ta'ala, li explik mwa, li dir, mo kontan sa soura la. Mo kontan sa soura la." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get bann sahaba, dir zot, "Be fer li kone Allah inn kontan li." Donk, Leprofet, eski inn anpes li? Aksion la kan inn pran plas, bann la inn fer Leprofet konn deswit, wi, non? Donk, bann hadith ki dir nou, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer li, kone inn bizin ena so approval lor la. Ki approval? Enn shat. Enn shat, se kwa? Se enn mouton. Enn shat, se kwa? Se enn mouton. Enn mouton, ser frer, enn mouton. Otan ki nou kone, alhamdulillah, pa bizin kanmem, nou pa'nn resi aprann li avek prev, me nou kone, alhamdulillah, dan enn mouton, konbien par ena? Enn sel par. Me fer diferans ant enn par ek konbien dimoun gagn rekonpans dan enn par. Ki nou dir la? Fer diferans avek enn par ek konbien dimoun gagn rekonpans avek enn par. Sa kapav explik mwa sa. Pa koze tou anmemtan. Non, pa koumanse la. Ou rekoumans ou bann manier la, la. Me kouma mo fer pou kas zot somey? Ena pe get mwa, on dirait. Fer diferans ant enn par ek rekonpans ki nou kapav gagne par enn par. Ale, dir mwa, mo frer. Si pa kone, pa kone, pa enn problem. Si pa kone, ale. Omwin, on dirait, mwa pe tro, fer gout koumsa, omwin. On dirait ki pa kone, ale. Ale, Rabbani. Dir mwa, si ou pa kone, lot semenn, mo amenn de termos dite. Deal. Donn mwa enn prev lor la. Ena 15 minit mo ti sit sa. Rasoul, alhamdulillah, bien bon, hein, ki Allah ogmant to konesans, mo frer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti koup enn mouton, ki li'nn dir pou deziem mouton la? O Allah, aksepte sa dan mo oumma pou bann ki pa pou ena mwayin pou fer. Be konbien dimoun ena ladan? Konbien par selman? Konbien dimoun gagn rekonpans depi enn par? Donk, avek enn sel par, boukou dimoun kapav gagn rekonpans, wi, non? Kan mo'nn resi konpran sa, relir sa ki devan nou aster. Sertennman, dan nou lepok, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou ti pe koup enn mouton pou nou ek nou lafami. Vedir, letan mo get li, valer dizour, Bay Reza inn pran enn par, swa bef oubien mouton. Li, so madam, so trwa garson. Bon. Lontan, lontan, ki Allah rekonpans nou bann gran dimoun, par lignorans, ki nou ti pe fer? Sa lane la, mo'nn pran pou mwa, lot lane selman, pou kisannla mo pran? Mo gran garson. Lane answit, mo travay, mo pran pou kisannla? Mo deziem garson, parski ou premie garson, mo ti fini pran. Sa, alepok, li ti koumsa la, hein? Zot koriz mwa, me selman nou kone ti koumsa. Allah pou rekonpans zot tou la, me selman par lignorans ki nou ti pe fer sa. Ofet, li ti sifi tou le lane, Bay Reza fer lintansion pou kisannla? Pou li ek so, zot tou gagn mem rekonpans, wi, non? Sinp, frer. Sinp. Li pran pou li, aster ou kone, Bay Reza so madam si travay. Li si ena so ti kas, e sa lane la, li si anvi pran. Bay Reza pran pou li ek so madam pran pou li ek so, zot tou kontign gagne, wi, non? Sa pa anpes li pran. E, ena enn garson ki travay aster. Lontan zot ti lekol. Aster li travay li si. Li si dir pa, mo pou pran enn par. Pa fer non. Me selman rekonpans la pe double, wi, non? Oubien lakoz li pe pran, sakenn pran individiel. Pa pran individiel. Fer lintansion pou ou avek tou ou lafami, zot tou gagn mem rekonpans, wi, non? Sa ki ve dir nou isi la. Dan enn bouk, ou enn mouton, oubien ena enn sel par ladan, alor li sifi pou enn personn ek tou so lafami gagn sa rekonpans la. Pa bizin sa lane la mo pran pou mwa, lot lane pou mo madam, lot lane answit pou mo tifi, answit, non, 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 non. Ou pran enn sel kout, ou fer lintansion pou zot tou, zot tou gagn sa rekonpans la. Me la enn kestion pou vini la. Parski mo pe get, ena dir mwa, be, mo kontigne. Be lalwa tay zong, tay seve, lor kisannla li aplike? Pou ou mazinn li par lord Allah, mazinn li demin, ou ena enn gran dimoun dan ou lakaz ki pa pe kapav al fer Hajj. Li pa kapav ale li, li lor lili. Letan ou pe al fer Hajj la pou li, Bhai Mosadik. Dizon, Bhai Mosadik pe al fer Hajj. Enn zour, inshallah, kan li pou ale, pa kone, hein? Lexanp la, ou kone ou. Hein? Letan li pe ale, li pe al fer sa pou enn dimoun ki pa kapav ale. Letan pas lor miqat, lalwa ihram aplik lor kisannla? Lor li, wi, non? Selman Hajj la, kisannla osi gagn rekonpans la? Li ek sa? Eski dimoun ki Moris la, li isi, bizin obzerv lalwa ihram la? Li finn obzerv lalwa ihram, li. Me selman li gagn rekonpans la selman, wi, non? Vedir sa ki'nn pran responsabilite la, lalwa la aplik lor li. Bann ki gagn rekonpans, lalwa la pa aplik lor. Donk lalwa tay zong, tay seve, lor kisannla li aplike? Le père de la famille. Selwi ki pran responsabilite la. Lor li to pran li, me selman nou tou gagn rekonpans la, wi, non? Nou tou gagn rekonpans la. Nou kontigne, chers frères et sœurs. Raporte par Ikrima, li dir, كان أبو هريرة رضي الله عنه يجيء بالشاة فيقول أهله وعنا فيقول وعنكم. Abu Huraira radiyallahu anhu ti pe amenn enn shat, vedir enn mouton. So fami ti pe dir li, pou nou. Get bien ki zot dir, pou nou, pou nou. Vedir ti pe amenn mouton la lor kat lapat la li, pou Bakrid. Bann la ki dir li, pou nou. Konbien dimoun pe koze la? Bizin plis ki enn la. Li dir zot, wi, pou zot osi. Vedir dan sa enn mouton la, ena pou li Abu Huraira, ek osi pou so lafami. Sa pou montre nou, chers frères et sœurs, ki dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti koni ki enn sel par, li sifi pou le père de la famille ek tou lafami. Parski mo kone kouma mo mete, zot pou lir avan, zot pa pou ekout mwa. Mo les zot lir. Parski mem mo koze, zot pa pou ekout mwa. Ou kone se bann kiksoz ki vini, ha. Mo papa inn kit nou sa lane la, mo mama inn kit nou sa lane la, enn pros inn kit nou sa lane la, be mo anvi pran enn par pou li. Eski li rant parmi bann ki, kan mo'nn fer lintansion ek mo bann fami? Chers frères et sœurs, kan ou'nn dir ou lafami, sa ki vivan ek sa ki mor, zot tou rant ladan. Si ou ena lemwayin, ou pran enn lot par pou li, sa dayer nou vinn avek li dan kelke minit, si letan permet nou la. Me sinon, ou misie, ou madam ki'nn mor, ou mama, papa ki'nn fini desede, bann la rant dan mem rekonpans, wi, non? Bann la rant dan mem rekonpans. Kouma nou konn sa? Enn, kan nou get parol Sheikh bin Baz rahimahullah, li dir, enn personn ki pe fer odhiya, li gagn drwa asosie bann mor ansam avek so bann fami ki vivan dan so odhiya. Vedir kouma ou fer lintansion, inkli ou mama, ou papa, ou bann frer, ser ki'nn mor, answit ou madam, ou bann zanfan, ou ti inkli tou ladan. Zot tou gagn mem rekonpans. Kone sa ki nou bizin pa bliye? Zefor la nou fer, wi, non? Me Allah, kan ou le rekonpans enn fami, li pou konte ankor pou li rekonpans ou li? Sa 10 000 kiksoz, si li donn tou nou lafami la, pa 10 000 nanye dan sa ki Allah ena. Li done bi ghayri hisab, san ki li konte la li. Premie, dekout mo'nn dir par lord Allah, kan Rasoul sallam ti koup deziem mouton, deziem mouton. Be premie mouton la, kan li'nn koupe alor? Mem zour. Me selman premie mouton la, kan li'nn koupe, li'nn dir, "اللهم تقبل من محمد ومن آل محمد." Dayer nou vinn avek li, inshallah, hadis la. Li dir, "O Allah, aksepte sa mouton la depi Muhammad ek lafami Muhammad." Sa zour ki li pe fer sa la, ti ena li. Ti ena so tifi Fatima radiyallahu anha. Ti ena so bann epouz, Aisha radiyallahu anha. Sa bann la ti la la. Sa zour ki li pe fer sa la, ti ena so madam Khadija radiyallahu anha. Kot ti ete? Li fini mor. Me selman li enn Ahlul Bayt, wi, non? Li enn fami di Profet, wi, non? Li rant ladan, wi, non? Li rant ladan. Li rant ladan. Donk, kan ou'nn dir ou lafami la, tou sa ki apel ou fami, fini rant dan sa enn par ki ou'nn pran la, wi, non? Get konbien rekonpans par lord Allah la donn nou, chers frères. Lakoz sa ki, kan nou reget premie, kan dir nou koumsa, pena hadis ki dir nou direk konbien rekonpans. Parski depann konbien fami ou ena aster. Konbien dimoun kan ou'nn fer lintansion, ou'nn mazinn li la. Li depann aster. Demin, kapav mwa tousel, mo ena zis mwa avek mo madam, mwa avek mo misie, mwa avek mo zanfan, samem tou. Lot la la, li so lafami, kan vinn kot ou, vinn dan bis ou bies. Be demin, kan li fer lintansion, Li bizin fer enn lintansion, enn BCBS la, li. Be Allah rekonpans zot tou, wi, non? Allah rekonpans zot tou. Mo rod frer la, li pa la. Pa la, non? Li pankor vini? Sofer. Non, enn sef de gang, se. Wi, enn sef de gang, se. Li pankor vini. Donk, lakoz sa ki nou pran UBS, parski li pa la pou reprezant so bis. Nou retourne. Wi, letan ou get sa bout la, se kwa? Se ki pou montre nou, ser frer, ser, mem si demin ou fami inn fini kit dunya, li pa enn problem. E parmi bann kiksoz ki nou aprann ankor, se kan Aisha radiyallahu anha ti dan Mina, kan bann la finn amenn laviann bef kot li, li finn dimande ki ete sa. Le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, bann la dir li, finn sakrifie sa bann bef la, sa bann vas la pou so bann madam kom udhiya. Ki nou konpran par sa? Li posib nou kapav fer kourbani pou enn dimoun san ki li kone. Get isi. Aisha radiyallahu anha ki pe bizin dir? Ki ete sa? Lerla ki bann la dir li, sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koup sa pou so bann madam. Aster ki li gagn linformasion la. Donk, demin nou kapav fer enn kourbani pou enn dimoun san ki li kone, wi, non? Mo prop frer, mo prop ser, li res akote mwa, ou kone, zame li resi gagn ti kas, on dire, so kouma, so misie travay, kouma nou dir, zwenn debout, kouma, bann ti metie, sa enn lane la, ti mo fer li enn sirpriz. Mo fini koupe, fini so kouma la, letan fini, mo net pran laviann la net, mo dir, ki ete sa? Ofet, sa par la, mo ti pran sa pou twa. Sa par la, mo ti pran sa pou twa. Get komie aksion ena kom rekonpans dan Bakrid, ser frer. Li dir, be twa, be non, be kom mo net twa enn ti bout pou mwa la, sa ase la. Sa ase. Mo'nn pli kontan sa lane la, mo'nn resi donn mo ser ki zame inn fer. Mo'nn pli kontan sa lane la, mo'nn donn mo bofrer. Mo'nn pli kontan la. Kanmem, aster to donn mwa enn ti bout ladan. Ou kone, li aster pou koumans al kalkil so bann fami. Parski li bizin tigit tigit la, nou pa dir enn ti silini, li pou al done la. Parski li mem li gagn sa an kado la. Kalite kontantman li pou ena. Be, Allah komie pou rekonpans ou pou sa? Sa laform parti de kourbani la, ser frer. Mwa, mo'nn travay, mwa, mo'nn ramas mo ti kas, at the end of the day, kisannla ki mo'nn donn laviann la selman? Lintansion la pou kisannla? E pou mo ser, pou mo frer ki zame inn fer. Donk, se pou sa, laprev, get devan nou, Aisha radiyallahu anha, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn koup bef, finn koup vas pou zot, zot pa mem okouran. Se nek kan laviann vinn devan zot, li pe dir, be ki ete sa? Bann la dir li, be, sa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn koup sa pou zot. Aster ki li gagn lanouvel. E dernie, sa ki nou pran, ser frer, ser, pran kelke minit de sela. Ou kone kifer nou dir ou, inkli mem ou paran ki finn mor, parski demin ou imazinn ou enn par 10 000. Ou pran sa 10 000 la, ou donn an sadaka. Ou va dir li gro. Sa, mo mama ki mor, mo donn 10 000 roupi pou li. Me selman et sir, fer kourbani pou mor, li meyer ki fer sadaka avek so pri. Sa 10 000 la, ou fer li angiz de laviann kourbani, vedir ou pran enn par, ou vers sa disan la lakoz Allah. Ou gagn sa laviann la, sa li meyer ki ou ti pran 10 000 roupi la, ou ti met dan masjid, ou ti donn sa enn pov. Sa pou montre nou, sa rekonpans ki atase avek sa, vreman li enorm, wi, non? Li enorm, ser frer. Pourtan, laba la, li ti gagn 10 000 roupi. Isi, li gagn zis laviann. Me selman sa ki nou pa arive, on dire, asimil li, se kwa? Se ki vers disan pou fer Allah plezir, ena gran rekonpans sa, ser frer. Vers, ou pa trouv ki Allah protez nou ek nou fami, ou pa trouv, on dire, bann sorsie, ki dir ou? Bann sorsie ki dir ou? Hein? Kifer li dir ou amenn enn poul? Ki, atansion, ou amenn poul Sante Claire, sa enn fwa la. Kifer li dir ou sa? Kifer ou get anba ou trouv? Parski mem enn poul, zot koupe, wi, non? Parski tou kiksoz ki ou fer pou Allah, kom ibada, si ou fer sa pou Shaitan, lerla ki Shaitan obeir ou. Tou kiksoz ki ou fer pou Allah, sakrifis, sijda, fer promes, letan ou fer sa pou Shaitan, lerla ki Shaitan la fer kiksoz pou ou, sa ki nou dir bann djinn swadizan la, ou fer Shaitan sa. Bann Shaitan la fer travay pou ou. Me selman, kiksoz la ou ti fer sa pou kisannla? Lakoz sa nou dir bien, ser frer, nou terminn lor sa hadith la, de dimoun pe ale rant dan enn landrwa. Bann la blok zot, dir zot, zot pa rantre. Li dir kifer? Li dir, to bizin rapros twa avek nou lerwa. Vedir donn li enn kiksoz dan so semin. Li dir, mo pena nanye. To deza pena nanye. Li dir, mem enn mous. Enn la dir koumsa, mem enn mous, ok, mo aksepte. Vedir li aksepte fer sakrifis enn mous pou lerwa la. Lot la get li, dir koumsa, mem enn mous, mo pa fer sakrifis exsepte pou Allah. Bann la touy li. Bann la touy li. Enn mous komie disan ena ladan? Sa hadith la, li trouv dan Sahih Bukhari, sou sapit, enn dimoun rant dan Jannah lakoz enn mous, enn dimoun rant dan lanfer lakoz enn mous. Enn dimoun rant dan Jannah lakoz enn mous, li'nn aksepte mem enn mous li pou sakrifie pou enn lot apar Allah. Lot la, li rant dan lanfer lakoz enn mous. Li al aksepte sa. E bann la pa pou al koup enn mous. Kot pou al blok enn mous pou koup so likou la? Me selman zis to'nn fer sa niyet la, to rant dan lanfer. Sa pou montre nou, ser frer, ki vers disan pou Allah, se enn parmi bann pli gran ibada ki ena. Lot semenn, inshallah, nou kontigne. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.